Arezqi, fhem d acu tfehmed. D arifi, walakin ɣas maṣaliḥ. Yestafad. Ɣaliban, ɣaliban, mačči bu ɣaliban, mu'akkad. Lbelṭajiya stafaden zi lfasad lmali d lfasad lidari di lminṭaqa. Stafaden s ittifaqiyat d ljamaɛat tina i di tɛecɛec lfasad. Stafaden s ruxas bina mecbuha. Stafaden s qiṭaɛ arḍiya mecbuha. Stafaden s mejmuɛa n leḥwayej. Idan nhar-a neccin ay ibedden, niɣ d kenniw ay ibedden, issen ila mara stamrent lackal-a tina, cca fell-as ɣa iḍaɛ, cca fell-as dsas. Li'annahu netta bimujarrad ad ikkes lfasad zi lidarat-nneɣ, netta wa yettɣimi. Ad iraḥ ad ixdem ca n leḥwayej nneɣni. Li'annahu lmaḍi-nnes iban. Lmaḍi-nnes n wanita, niɣ lmaḍi-nnes n yina marra, iban-d. Lmaḍi-nnes wa yeǧi bu cari. Ina ɛemmars iǧi wa ǧin d Zawal. Ina ɛemmars iǧi wa ǧin d Irifiyen. Ina ɛemmars iǧi wa ǧin d Aḥrar. Ina d icekkamen zi rebda. Ina d xawana zi rebda. Ina d musterziqin zi rebda. Ina ɛemmars wa ǧin zzayneɣ, wa ǧin zzaysen. Cekk ɣa yessekken tawmat-inu, niɣ d uma, d arifi بطبيعة الحال. Ad testaɣel ḍḍuɛf-nnes. Cekk ɛemmars wa ǧin zzay. Wa abadan illa tiri d arifi. Lxuṭaṭ-nwem di lminṭaqa nhar-a banent-id. Ra kenniw, ra ssyadi-twen. D awal. كلمة واحدة، هذه الدولة فاسدة. Lmuxeṭṭaṭat n lfi'at tina lmecbuha di lminṭaqa banent. على رأسهم رئيس المجلس الإقليمي، بعض المنتخبين di lminṭaqa, lɛamil n liqlim, d lwali-nni ɣas d-iggen ddura, nnan-as ddura ɣer ljamaɛat lqarawiya di iqlim Driwec, di ljamaɛat lḥaḍariya, mani ma teǧǧa. Ad nbedd zeɛma x lmuɛanat n ssakina. Wanita, wa tejbud lɣaraḍ-nsen, aḥeqqen maṭalib neccin. Li'annahu nniya-nsen ina, nessen-it. Nessen-it mi xasi. Ina lhadaf-nsen ad ggen ttenwim i ssakina. Li'annahu ssakina teǧǧa لعقود, teǧǧa لأشكال متفرقة, teǧǧa لعقود tesqa. Walakin bifḍel lḥirak wanita lmubaraka, mceqqaren aytmaten ɣer rebda. Bifḍel lḥirak wanita ila ɣayat l'an najiḥ. U netmenna-yas ad yestamer. U netmenna-yas ad iḥeqqeq jamiɛ lmaṭalib-nnes. Lmes'ulin ina, li'annahu lmexzen nhar-a mara wa ɣak dayes bu lɣaraḍ, ac inḍa, السلام عليكم. Li'annahu mačči bɛid ad tesri ḥamalat intiqaliya di lquddam, niɣ di, ɛafwan, di lquyyad, niɣ di lɛamil, di mejmuɛa n lmes'ulin, ad taf ḥarakat intiqaliya, iteffeɣ-d matalan di labwaq-nsen lmexzaniya, iqqar-ac, qa ssakina, qa nwi-yas-d ij liṭar kuf i lminṭaqa, ad ixdem lminṭaqa. Walakin neccin neqqar-asen i yiwdan-a ina, kenniw lmuxeṭṭaṭat-nwem mefḍuḥa. Mara testamerrem di lmuxeṭṭaṭat-ina, ad nestamer di lfaḍeḥ-nwem. Neccin, aqa ɣwanat-nwem, ila ad takem i lbelṭaja fi ḥeqq ssakina. Ta ssakina, u ili ḥeqq temsaman, a xas issiwer ay irifi. Merḥba zeg aytmaten-nneɣ di Lḥusima, nremma xsen. Merḥba zeg aytmaten-nneɣ di Fruǧut, nremma xsen. Merḥba zeg aytmaten-nneɣ di iqlim Driwec, jamiɛ lmadacir, jamiɛ lqabail, ɣa nemsaman, nremma xsen. واحد، واحد. شعب الريف واحد، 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 واحد. شعب الريف واحد، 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 واحد. شعب الريف واحد، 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 واحد. شعب الريف واحد، واحد. Nnida ssanita, li'annahu lbelṭajiya ina mec nniɣ لا يمثلون الساكنة, ssakina tmettal lwujuh ina, tmettal laḥrar n ssakina, tmettal jamiɛ lfi'at lɛumuriya di lminṭaqa, tmettal umeẓyan d umeqqran, بعيدا عن الخونة، بعيدا عن المسترزقين، بعيدا عن lbelṭajiya ina i d-iḍharen, بعيدا inni yestafaden ru'us lfasad di lminṭaqa, بعيدا عن mafya lɛaqar di lminṭaqa, بعيدا عن lmuntaxabin, بعيدا عن lmes'ulin ina i wa teggen bu rxedmet-nsen di lminṭaqa. Huwa lmuckil ig lmes'ulin, biqadr ma ɣar-x lmuckil ig ṭṭariqa i zi temɛamalen ig lmuwaṭinin, biqadr ma ɣar-x lmuckil ig ssiyasat n ddula tanita i tneffad بطبيعة الحال. Lmes'ulin ina tneffad ssiyasat ina, neccin kasakina neqqar-as i ddula tanita, السياسات الممنهجة للمنطقة لم تعد صالحة. Mara ɣar-m ca n ssiyasa n ttenmiya, mara ɣar-m ca n ssiyasa ad iɛic linsan rrifi, u bilxuṣuṣ linsan temsamani, ɛic karim, merḥba zzayes, walakin bac ad tessker lbelṭajiya, qa ssakina لن تتراجع, bac ad tessker lqamɛ, qa ssakina لن تتراجع, bac ad testaɣel ḍḍuɛafa, qa ssakina لن تتراجع, li'anna ssakina Temsaman tarixiyan, days aḥrar, days dawat munaḍila, wa tejjin bu zi rḥeqq-nsen, qa nrebda la lḥugra, la ḍḍulm, ɛictum aḥrar, qa diɣ kenniw aṭṭas, ceddiɣ x ufus-nwem, qa ɣawem fus x fus, a naweḍ mani ma nexs. U bennesba i lqaws muhim, li'annahu mani ma tekkid nhar-a di Temsaman, ssu'al i d-itasen ɣar ijj d ameqqran, ijj d ameẓyan, rubbama waxxa d timɣarin di lminṭaqa, seqsan-d xnas bzzafi, ma qa d-yas nhar-a, ma wa d-as-yeǧǧi tiwecca, ma d-yas nhar-a, ma d-yas tiwecca. مجموعة من النداءات، أعتقد أنها نداءات مشبوهة. نداءات di lminṭaqa لا تمثل الساكنة. Nnida'at-nni i yettṛewwajen annahu Naṣir Zefzafi a t-ix-yiri nhar-a, a t-ix-yiri tiwecca, a t-ix-yiri tiwecca, ittuham ssakina. Wa ssinex, tɛemmalen-as x ijj nnuqṭa n ḍḍuɛf, wala x ijj nnuqṭa, matalan, n lḥamas, nix n ttecwiq, bac ad teḥḍar ssakina. أعتقد أنه lmerḥala testewjib zzay-nex a niri ag ssakina, a niri ag ssakina صريحين جدا. A neqqec lḥaqiqa i ssakina, mara yus-d Zefzafi, a s-negg iɛlan, u in ca Allah di lqarib lɛajil, di lqarib lɛajil, nnucaṭa n Lḥusima ad ltaḥqen s lminṭaqa n Temsaman, li'annahu d aytmatnex, wa ǧi bu itas-d ḥedd zi barra, d arifi, d uma, ad steqblex di Temsaman aḥsen istiqbal, wa steqblex ay rifi, rifi ḥurr iteltaḥaq s lminṭaqa, iḍḍaman dik lmuɛanat-inu, d lmuɛanat n ssakina, yarezzu-yayi rxir, yarezzu-yayi ad iɛic ɛic karim, marḥba zzay-s, wa mec-nni la للنداءات المشبوهة, wa bu ttecwiq i ssakina, ixeṣṣ a nuyyu ag ssakina ṣariḥin, a sen-nini min iǧǧan, a narzu lmaṭalib-nnex i yeǧǧan ɛadila, lḥuquq, ومطالب عادلة مشروعة. Ssakina, ad as-xuḍen nniqac marra ssakina, neccin aqa-ax ag ssakina, nessitim zi ssakina a t-ix-tiri, wa ayyuz i kenniw, taḥiyati. Nqada s umatnex aṭṭas, nqada مرة أخرى ومرة الألف i ttalamiḍ n ttanawiyat Iliya Budinar, i d-itwajden di ccekl nniḍali, i iɛeẓmen ccekl nniḍali, i yedɛan ɣer ccekl nniḍali. Amci ntḥeyyi ɛaliyan s uytmatnex i d-itwajden daxa mani, u ntḥeyyi-ten marra, ntḥeyyi s kul ijjen s yisem-nnes, u d lmawqiɛ-nnes mani s d-yusa d lminṭaqa-nnes. Aytmatnex ṭṭalaba, nix ttalamiḍ nsaḥben, li'annahu ɣar-sen transport, ca ad yaruḥ ɣar Teqsebt, ca ad yaruḥ ɣar Tmarnin, ca kulci mani ɣa yaruḥ, aɣlabiya-nsen nsaḥben, ntḥeyya-ten, neccin ɣa nexdem mejmuɛa n lkalimat, ad nḥawel ma amken, nessitim x aytmatnex ad ilin bixtiṣar, ad nkemmel, u di lackal nniḍaliya nneɣni. Ruxa bac wa ṭwilex ca, ad wcex awar i ijj umatnex zi nnucaṭa n lḥirak ɛla mustawa Taqsebt, ad yadef awar i netta. السلام عليكم aytma, azul marra ɣawem. Cekkax ddrari da ibedden marra, nqeddem d aḥenjar-nni beɛda, Muḥemmed Amin meskin, mruǧi kenniw, amec nnan aytmatnex marra. Qa tiri neggaz am umatnex ɛawtani, amec as-qqaren. Ḥemza. Ḥemza. تحية نضالية. U necc, min xsex ad inix nnan-t-id ddrari aytma marra. Ijj nnida i ɣari xsex ad ggex i iqebbaren n Temsaman, ixeṣṣ a nmun marra. Icniwen, nnec d Icniwen ad awen. Ayt Ɛezza, ixeṣṣ a ncekkel lejna, tejher, temɣar, ixeṣṣ littiḥad i ɣa nḥaṣel ta lfurṣa. Mara tnejmaɛ ta lfurṣa ya ta, yeɛni mara ɣ-iweqɛen min d ɣa yasen ktar. U tnacad x aytmatnex marra zi lqabayel. Ixeṣṣ ad nehwed, ad nehwed. Amec ggin di Qsenḍa, amec ggin di Wlad Amɣar, ixeṣṣ a nektar zi min ggin di Wlad Amɣar. Ixeṣṣ a nektar zi min ggin di Lḥusima. Ayt Temsaman ɣar-sen min ɣa inin, walakin dini lqemɛ. Dini lqemɛ, walakin lmexzen wa ɣar-s min ɣa yegg. Lmexzen wa ɣar-s min ɣa yegg. Tewweḍ iɣes. Madam tewweḍ iɣes, yeɛni wa di mara xaggen. Wa ǧi mara xaggen, mara xaggen, ya, ṣafi. Ayyuz. U d mani ixeṣṣ ad inix wa aytma, yeɛni, nnucaṭa, yeɛni, d awan zi tcurek marra bac ad ncekkel lijan. Isem nnucaṭa n lḥirak ɛla mustawa Taqsebt. Fiɛlan, neccin ixeṣṣ a nmun, mara nmun wa ǧi min d ax-ɣaggen. U ǧa din ijj n ssiyasa, ijj tmaras lqayd da waqa mani. Wa ssix ssiyasa-nni ma t-id-iteggen ma, walakin ci tḥemmal-as lmes'uliya, hiya siyasa n tterhib. Min itegg? Mara nruḥ neqqim di ca n rqehwa nejmaɛ, itraḥ ɣar bu rqehwa-nni iqqar-as ac nbelleɛ rqehwa. Mara tejjit neqqim dini. Mara ca n jjit wara di lḥalaqiya, ag nnucaṭa, yarzu tasɣart-nnes, yarzu sbiṭar, yarzu abrid, isekka ɣar baba-s, nix ɣar-s ixer, isekka ɣar-s lmqeddem. Iqqar-as qa mmi-c n imra wa tgid, ad nejmeɛ, ad nawi ar rḥebs. Mi ɣid ɣa nawi ar rḥebs, a rqayed, Allah a weddi. Mi ɣid ɣa nawi ar rḥebs? Min negga da xa mani? وبالتالي qa ɣasen aytmatneɣ. Qa neccin aqa xus kfus. الفضح ثم الفضح. Yusi-d ɣac Facebook, live, الحمد لله، الوسائل متاحة. D remqeddem, d Ɛziz, wa ssiɣ min yeɛna. الفضح ثم الفضح. Ssiyasa n remxzen. Itmaras remxzen di Temsaman من أجل bac ad isqaḍ الأصوات الحرة, bac iwdan wa zzun bu lḥeqq-nsen, ad t-nefḍeḥ للتاريخ, bac أنه الأجيال i d ɣa yasin ad ssnen lxawana min ɛnan, ad ssnen الأحرار min ɛnan. Amec neṭṭaxar s lejdad-nneɣ i iḥarben lmustaɛmir الإسباني, ura d ayyaw-nneɣ ɣa ɣ-ssiwren ura neccin. وبالتالي lkalima ruxa i ijuman ɣa ɣ-d-iltaḥqen zi Ayt Buydiɛ, ija umi qqaren Ayt Buydiɛ, niɣ zi ljamaɛa itsemman ljamaɛa n Wlad Amɣar, u netta zi nucaṭa n lḥirak, zi lejna n lḥirak على مستوى Wlad Amɣar, ujj n ttaḍamun, ttaḍamun, كل التضامن ak aytma-nneɣ di Wlad Amɣar, u neqqar-as qa neccin d lǧisem d ijjen, neccin min itmessan Wlad Amɣar itmessa-x ura neccin. وكذلك إدانة، كل إدانة للأعمال البلطجية، التشويش i xasen ggin dinni مجموعة n lbelṭaja i meɛrufin, لا داعي bac ad nɛawed ad nini ismawen-nsen, وبالتالي ɣa wari aytma-nneɣ. Azul. تحية نضالية أكيد مع تحية كل الشهداء والمعتقلين السياسيين، شهداء المغرب الحقيقيين، شهداء المقاومة المسلحة، أعضاء جيش التحرير، مولاي موحند، الشريف محمد أمزيان، وكذا تحية التحدي والصمود لكافة المعتقلين، معتقلي الأحداث الأخيرة في الحسيمة. إذن bac ad ṭṭerqeɣ أنه ad ssiwreɣ nec s yisem n ssakina n Wlad Amɣar, ad ssiwreɣ min iweqɛen di Wlad Amɣar, jjemɛa, cckel-nni i yeǧǧan d cckel غير متميز. إذن لا داعي ad adfeɣ di nnuqaṭ mi xef ssiwren aytma-tneɣ, لأن lmacakil mi zi tɛana ljamaɛa n Wlad Amɣar, qa tɛana zzays جميع الجماعات على مستوى إقليم الدريوش ككل، ǧi Temsaman waha. مشاكل مشتركة، ابتداء zi tfawt, d waman, d ibriden, تصميم تهيئة المنطقة، d sbiṭarat, d التعليم، يعني في جميع المجالات أنه neccin ntɛana din. Ur ɣax bu ca lmajal أنه ca lmajal mekmul. Ur ɣax iǧǧi ca lmajal أنه ɣax dis iǧǧi lfaraɣ. Ur ɣax teǧǧi ca lḥajet أنه تشرف المنطقة. Waxxa lmenṭaqa أنه nessen تاريخيا، لا داعي xas نتحدث، فالتاريخ ذاكرة الشعوب، mara ca n ijjen yarzu yessen Temsaman, إذن فالتاريخ ad iraḥ ad iɣer التاريخ. Neccin كساكنة جماعة ولاد أمغار، وساكنة جماعة ولاد أمغار جميعها نشطاء، جميع ساكنة جماعة ولاد أمغار، جميع شباب أيت أمغار d nnucaṭa. Neccin nexs a nini ijj n wawal s yisem-nsen, أنه المطلب الأساسي i ɣax di ssaɛt-a, mara ad acen تطبيق القانون di ddula-ya, محاكمة كل الخونة d lmurtaziqin-nni, أنه i yestaɣellen ḍḍuɛf n yiwdan bac ad nessufɣen, ad nesfen ijj n cckel نضالي راقي ومتميز, dafɛen dayes tawemɣa x lmaṭalib-nsen العادلة والمشروعة d min tɛanan, نتفاجأ أنه lbalṭajiya-nni i ɣ-d-ssekken qa neccin wa neggi bu ttesriḥat amenni waha, wa nḥemmel bu lmes'uliya i Munɛim Lfettaḥi, بالخصوص umi qqaren Racid Amnad, niɣ d unejjar, wa s-nḥemmel bu lmes'uliya amenni waha, لأنه nḥemmel-as lmes'uliya s الدلائل، والدلائل-nni أصبحت واضحة حاليا. وأصلا أنه الهدف-nsen yinni iǧǧa wa yeǧǧi bu d الناس في الشكل بقدر ما أنه محاولة القتل العمد، ومحاولة القتل العمد s الدلائل. إذن mara acen تطبيق القانون، أنه neccin كساكنة تمسامان ككل، وليس كساكنة أمغار waha، أنه نرفع دعوى قضائية ضد كل من يقف وراء حقوقنا، ضد كل iteǧǧan أنه yeccin akra lmusakin, u teǧǧan الصوير. المدعو الخصيص منعم الفتاحي، رئيس المجلس الإقليمي بين آلاف الأقواس di Ddriwec, d netta i yeǧǧan d المسؤول الأول x min iweqɛen, mayemmi? لأن ttesriḥat-nnes i yegga di الاجتماع d lwali, inna-c ḥna a ssi lwali ما غاديش نخليو شي واحد يجي من شي منطقة أخرى ويغوت لينا في بلادنا ولا في المنطقة ديالنا. Wa ssi Munɛim Lfettaḥi, a c-nini zi lminbar-a, أنه neccin Arif d ijjen, wa tzemmar ad tased cek, ura d Alaf amecnaw cek, ad tqenɛed iwdan d Irifiyen, wa traḥ ɛac ucan di Arif. زائد تصريح i s-testebɛed, tennid-as, neccin nteftaqed i ttanawiyat zi Tazaɣin ɣar Trugut, ما السبب الافتقاد ɣar الثانويات؟ لأن كونكم المسؤولين في المنطقة، التعليم i yeǧǧan ḥeqq muxewwel di الدستور, xsen di zéro. ما بالك عن الشد المواطنين؟ الدستور الممنوح، طبعا الممنوح، لأنه waxxa الدستور di lbunud nnes, wa nẓri bu التطبيق nnes على الواقع، لذلك neqqar-as دستور ممنوح. Munɛim Lfettaḥi, a c-nini, neccin k ayt Temsaman, wa xs neffeɣ bu ma ɣa nɣa, zayes nraḥ ɣar iqlim nneɣni, من طبيعة الحال إقليم الحسيمة، ولنا مفخرة أن مدرسة الحسيمة d ij مدرسة دفاع عن الحق. A t-nini, مدرسة الحسيمة d ij مدرسة الدفاع عن الحق، والشرف أنه di nɣa, لأن mra ixeṣṣ kenniw di l'iqlim-a, ataf tcettetem-aɣ. بالنسبة i yiwdan i d-yusin, i d-issekkum iqqar lmedɛu Racid Amnaṭ, Lmunɛim Lfettaḥi, Mḥemmed Ṭṭayfi, ṛṛayes n ljamaɛa n Temsaman, mani asen-nnan? Nnan-asen أنه atu yaf ubrid ssaḥili, qa din ij n tmezgida, qqaren-as Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, tamezgida n Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, ad teksim tsawa n lmalik, ad teksim bandirat. Wa neccin neqqar-awem qa d imeɣrabiyen i neǧǧa, walakin di ssaɛt-a neffeɣ a nṭaleb lḥuquq, wa neffeɣ a nṭaleb bandirat ura d tsawa. Nɣa xcen lmaṭalib-nneɣ العادلة والمشروعة, a neksi min nexs, wa ɣ-iferreḍ ḥedd min ɣa neksi. لأننا ذوات حرة, wa ɣax انتماءات سياسية, wa din ḥedd itḥekkam dayneɣ, wa necc ca. Lḥeqq-nneɣ itecc. Neccin wa d-neffiɣ a nessiwer armi tewweḍ ɣar wussu. Wa lwali s timmad-nnes iṣerreḥ-it di ljamaɛa n Wlad Amɣar, inna-asen belli ssakina n Wlad Amɣar wa teffiɣ armi i sen-tewweḍ ɣar wussu, idan mra i sen-tewweḍ ɣar wussu, neccin wa xs ra ca nhar-a a sen-tekcem tfawt, a sen-tekcem lmilkiyat. Wa lmilkiyat-nni tebɛem nhar-a da, qa zi 2007 twajadent da. Min kenniw ijjen, nhar 23 zi 4 2017 ɣa t-id-tessufɣem. 10 snin, din iwdan mmuten ɛad lḥedd l'an wa mniɛen lmilkiyat-nsen. Mara d siyasة نزع الأراضي di Imsaman, a ɣ-t-id-weḍḍḥen bac أنه a nesteɛd a ndafeɛ x tmurt-nneɣ, amec ɣa s-dafɛen lejdud-nneɣ. Mara arezzun-aɣ, wa nesɣuyyub ɣar lḥeqq-nneɣ, a xcen min narezzu, neccin nejmeɛ. Mara wcin ɣar lḥeqq-nneɣ, lmaṭalib-nneɣ العادلة والمشروعة من طبيعة الحال. المطالب نصف العيش الكريم، لأن ɛad wa ɣ-tewwiḍ ca nṭaleb s العيش الكريم. Ɛad nṭaleb s نصف العيش الكريم. Mara الدستور المغربي itxewwel العيش الكريم, neccin di ssaɛt nṭaleb ربع. نصف ɛad wa s-newwiḍ. ربع العيش الكريم. Wcet-aɣ ربع العيش الكريم-nni, neccin nejmeɛ. Mara wa ɣ-wcin ربع العيش الكريم, neccin qa aqa-aɣ di barra. Wa neqqim di barra, لأن zeg wami d-nexreq aqa-aɣ di barra. Zeg wami d-nexreq aqa-aɣ di barra. Wa ɣ-wcin bu ca ḥajet i ɣa ɣ-imetlen, wa ɣ-wcin madaris, wa ɣ-wcin sbiṭarat, zeg wami d-nekka, zeg wami nkemmel zi الابتدائية i yeggin uspanyu di lɛahd n listiɛmar, tenni min di neɣra, nkemmel zzayes, nuyuɛ, ca kul ijj ma yessken, kul ijj ma yesshajar. يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف. الهجرة ولات بالسيف. والهجرة ولات بالسيف. يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف. الهجرة ولات بالسيف. الهجرة ولات بالسيف. يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف. الهجرة ولات بالسيف. الهجرة ولات بالسيف. مطالبتنا، nṭaleb s lmuḥakama, ad tiri muḥakama i yina lli xef d-ssiwreɣ, tlata n lxiṣiṣin, Racid Amnaṭ, Munɛim Lfettaḥi d Nnejjar. محاكمة على أساس أنه neccin ntabaɛ-iten s محاولة القتل العام i nnucaṭa i d-yusin zi Lḥusima. Wa taqet d ij lmeṭleb ixeṣṣ-asen a t-anyen lmes'ulin ɣar ɛqer-nsen. Mara neffeɣ-d x مطالب اجتماعية, nhar-a ɣax مطلب أساسي ومطلب فوري، محاكمة كل من له يد في محاولة القتل العام لنشطاء الحراك i d-yusin zi Lḥusima, وأيضا محاكمة كل من له يد i d-yazzun أنه ad itɛala x lḥanajir lḥurra di Wlad Amɣar. Neccin ka ssakina n Wlad Amɣar, neqqar-asen i iwdan n Budinar, ra i Driwac, ra i Ɛin Zura, qa neccin d awmaten. Yinni nessen-iten, أنه وا tmessalen Budina, وا tmessalen Driwac, وا tmessalen Ɛin Zura, وا tmessalen الإقليم n Driwac. Di ssaɛt وا tmessalen المسؤولين، لا أيا كان، بقدر ما tmessalen الأحرار، وا teffiɣen الأحرار armi ufin غياب المسؤولين. إذن da ijj-umaznaɣ أنه zi ḍḍaḥaya-nni i d-tessekr ɣa unaḍam-a, netta ɣa yestefsren ktar di lxuṭṭa i sen-tcir, d man asen-nnan, u zi lmenbar-a, tqada aytmatneɣ di Budina, cekkna, tqada marra yinni d-iḥḍan da, tqada الحركة التلاميذية, ɣa-mec nessitim awdan ad ffɣen ad sɣuyen ɣer lḥeqq-nsen. Ad ffɣen ad sɣuyen ɣer lḥeqq-nsen, لأنه wa da bu ca ḥajet tessagwad. Ɣa-c ɣa-k ṣṣawt, ɣa-k aman, ɣa-k abrid. Manaya tica s ddustur, إذن لا داعي ad yas ca n yejjan, ca n lmes'ul, a ɣa-k imerr ca n lmuɣalaṭa, niɣ ɣa-c ihedded. U التهديدات i tleqqan النشطاء n unaḍam-a, ssawareɣ x النشطاء, wa ssawareɣ x bu من يريد الشهرة. Ssawareɣ x النشطاء. أنه التهديدات-nni, illa ad ntax lqewwa, u neccin aqa-x di النضال حتى تحقيق جميع المطالب، وتحية نضالية. تحية نضالية. تحية من أجل bac ad icɛec di الشكل النضالي الراقي والمتميز. Ij nnuqṭa nneɣni أساسية هو أنه teẓrim lwali-nni d-yusin ɣer Driwec. Yusa-d idwer issen Temsaman, Temsaman ɛemmas ur xas yettesri wa issen ma yettusa di lxariṭa. Issen Temsaman, inna-s qa Temsaman ur teffeɣ am tewweḍ ɣer wussu, inna aṭas nneɣni i yenna. Xessan-ak, xessan-ak. Manaya marra d ixariqen. Bac ad niri واقعيين. U neqqar-asen i lmuxbirin-nni kid-neɣ da, bac ad as-ssiwḍen tabrat-a. Neqqar-as كفى من الوعود الكاذبة. Neccin maci أول مرة nettnaḍal, niɣ ɛad ad as-naxu ca n ddurus di النضال. Neccin zi mudda Temsaman, lejdud-nneɣ ɛanan lwaylat. Lejdud-nneɣ neccin ɛanan lwaylat, وخاصة deg الإدارات dinna. Ɛanan da lwaylat ثم الويلات. وبالتالي neqqar-asen, neccin wa din لا الحوار لا هم يحزنون. Neccin Temsaman min tarezzu? Tarezzu i ubrid, tarezzu sbiṭar, tarezzu lmadaris, tarezzu i waman. Gma xmanaya. Wa ixeṣṣ bu الحوار, wa ixeṣṣ bu الوعود الكاذبة. Tannuqṭa-ya txdaq amani. Bac tessnem أنه الأعمال البلطجة i ggin lmejmuɛa n lmeḥsubin, ij lmejmuɛa n lxawana, staɣlen ixeddamen, staɣlen imeḥḍan, عفوا، ربما wa din bu imeḥḍan, وإنما staɣlen iwdan iǧǧa wa ɣrin ca, staɣlen yinni iteggen pantura, bac أنه ad ruḥen ɣer unaḍam-a ad ggen ttecwic x aytmatsen. مقابل دراهم معدودة, mamec neqqar. ولكن tɣiman دائما yinni igraḥen ixeddamen-a d ibennayen-a d ij lmejmuɛa, tɣiman d ḍḍaḥaya n lbelṭaja imeqqranen. Lbelṭaja mi ɣa teǧǧ afus ag lmexzen. ودائما neqqar, mamec neqqar, أنه الوطن غفور رحيم. Da ij umatneɣ, zeg wdan i iruḥen ɣer unaḍam-a, zeg wdan umi d-raɣen, nnan-as ad taḥeḍ ɣer unaḍam-a من أجل ad tnessed cckel-nni. Aqa dda qamani, u netta yetɛtaḍar, yetɛtaḍar i ljamahir, u yetɛtaḍar i aytmatneɣ di unaḍam-a, u yetweḍḍaḥ nnuqṭa-ya, u netta d yadef bac a ɣ-iweḍḍeḥ mamec is yemsaɛi manaya-nni, u netḥeyya-t عاليا، netḥeyya-t عاليا x ljur'a-nnes bac ad ifḍeḥ ixewwanen, ad ifḍeḥ iceffaren. وكونوا على يقين أنه lmexzen-a wa, mri yeǧǧa min ntegg am waǧi wi netta, niɣ mri yeǧǧa ɣas ljur'a, ad tiri tfeq-nni, wa d-issekk bu lbelṭaja, wa yestiɣelli bu iwdan ad d-issekk, bac ad ggen lfuḍa. Cnu ad ggen lfuḍa, سلميين, narezzu lḥeqq-nneɣ amec nnan aytmatneɣ. وبالتالي s ucawar i umatneɣ, تحية. تحية نضالية عالية لكل الأحرار والحرائر، للحركة الشعبية. Zzay-s umatneɣ Naṣir Zefzafi, ticceɣ-as ij ttaḥiyya, sukkuɣ-as ij ssram-inu imɣar, kkareɣ-as ij Naṣir Zefzafi. Qa neccin ur-nneɣ itru da di Ɛrib, itɛana, narezzu ki xa imunen, u ki xa ibedden, u ki xa idafɛen, u ki xa ijahden, ma narezzu ki xa imunen, danita di Temsaman iwdan ay aytma, cumɛa x lwaqiɛ, wa tiwkx ra zeg ijjen, la zi belṭaji, wala zi الدكاكين السياسية، wala zi lwakil, wala zi ij lḥaja, ca cumɛa x lwaqiɛ, amec yuqɛen nhar-nni, iwdan-nni qeɛden ssanita, ɣa unaḍam-a, Necc i d-yusin g ij 207, zi 207 tameggarut, umeɛrufa, wenni tin-id-nekkaren-as Buɛali, u necc d ameggaru i d-isinyen di 207-nni, s iḍarren i ca n wudan, ccanay, nnan-ayi, ggwaɣ nejmeɛ rebɛa n wudan, ad nehwa ɣer ubrid ssaḥili, ɣa iɣza amedjax n Mejda Sekkar, ammud wada war da yennan, u mi ɣa sseksiɣ, nniɣ-as i ṭṭayfi, win i iḥesben iwdan-nni, maci i iḥseb wis 17 d ameggaru, u amec twaram da rebɛa n ddrari, twajden di 207-nni, kayen danita, nteɛtadar i wlad amɣar, i aytmatneɣ irifiyen iḥurriyen, nteɛtadar i irifiyen mani ma ggan, u nettanna da kidsen ccin, ktar zi jjad-nneɣ. الطايفي يا حقير. عاقت بك الجماهير، الطايفي يا حقير، عاقت بك الجماهير. الطايفي يا حقير. وعاقت بك الجماهير. Bac ad awen-d-weḍḍḥeɣ ay aytma, ay aytma wlad amɣar, ay aytma irifiyen, ka ccin marra d irifiyen, ra neccin ddem-nneɣ akcem-as d-ikka zi Mulay Muḥend, jeddi-tneɣ, baba-tneɣ ameqqran, iɛizzen, di wur-nneɣ, waxxa yemmut, yerḥem Sidi Ṛebbi, waxxa yemmut, yerḥem Sidi Ṛebbi. سنواصل الكفاح. مولاي محمد ارتاح ارتاح. سنواصل الكفاح. Amec twaram, ad awen-ssiwreɣ lkitab bac ur ntɛeṭṭa, lianna aṭas n iwdan i tedditen ur-nsen x manaya, u mi ara snin di 207-nni, ddxulen umi kan ṭṭayfi, necc d ameggaru, nniɣ-as ma yelli ɣa tawyam, swejdem kulci di 207, s waddir krasa, amec twaram, isin ibaduten-nni n Lmeɣrib, bac ad qeɛden, ad qeṭɛen lmunaḍilin laḥrar, ṭṭalaba lmaṭalib lmecruɛa, wa d-isin bu aṭas ad ṭṭfen ad uten di lmexzen ula di ḥedd nniḍen, usin-d ad ṭalben sbiṭarat, ad ṭalben s lmuɛanat-nsen, u mi usin danita ṭṭayfi d Racid, d rebɛa kids, lmes'ulin kids. Usin-d ɣar bac ad jemɛen s rebɛa n wudan, ad raḥen ad qeṭɛen i yetma-tneɣ itwaɛiɣen, iɛizzen deg wur-nneɣ, ɛemmas a nettu, ccin rebda ka kidsen, si jwur, si jwur, ddem-nneɣ ka kidsen rebda, tamam. U mi ɣa sseksiɣ ṭṭayfi, nniɣ-as a wti, mayemmi da teḥsabed ammu, ma da xa tawyad, inna-c a nehwa ɣer ubrid Lḥusima, ka d-yas رئيس الجهة، سمو العمورة من يعني. Ad yas, ad yas. Umi, mani nekkwa mi tɣas manay, inna-c d-asen ɣer ubrid Lḥusima, wa ɣ-nnin la wlad amɣar, wala ɣer Kilati, nnan-aɣ ɣer ubrid Lḥusima, ɣer ubrid ssaḥili, nnan-aɣ ɣer ubrid ssaḥili, ad nemserka din, ad nemjemmeɛ, ad awen cwayt i ccabab, bac itsemma lmes'ulin-nni d ɣa yasen ɣer ubrid-nni, ay aytma. Zeɛma mi ɣa d-asen lmes'ulin-nni, ad twaran ccabab-nni, zeɛma xasen sehlan, ccabab waɛda, ay aytma, ka din Rebbi wa din ikṭa, illa ɣinna-yi, ad nawi sbiṭar lwilada, ɣer kruna. Ami wada war da yenna. Iɛjeb-ayi lḥal, ifaja wur-inu, aṭas timɣarin da msakina tɛanat, tacwict ma tɛanat, ccin marra tɛana, ama mec nnan aṭas n yaytma danita, maci d wuḍa xayir ṣṣwa, ruḥ ad ɛdu yiɣes, ruḥ tuḍa yiɣes ɣa daxel, ruḥ kidsen, wali sinna ma wali maci ḥaǧa, ruḥ ddrari, ruḥ suci fuq, teḥseb xtennit, wa tḥemmel lmes'uliya xasen marra x ddrari-nni, umi ɣa nxec ɣer ubrid Lḥusima, ssaḥili, nufa dini aṭas d lmexzen iparka, umi ɣa nesseksa dina cifuɛ-nni, ma da ɣ-tawiyem, ma tawiyem ɣa ɣ-tenɣem, ma da ɣ-tawiyem, sfehmet-aɣ, inna xuccin wa nessin. Ṭṭayfi d ṛṛayes lmes'ulin-nni, issekn lbacar ssanita, aytma-tneɣ, inni issekn aytma-tneɣ itnaḍalen f lḥuquq-nneɣ, f lḥuquq i aytma irifiyen mani ma ggan. Ḥeyyiɣ-ten aṭas ay aytma irifiyen, u ktaɣ-asen i ddakakin ssiyasiyin, iceffan-a, ad nɛaqeb, ad nḥaseb s ufus-nneɣ, waxxa nɣin-aɣ, ccin uḥren ma d aɣ-nɣen, uḥren ma d aɣ-sejnen, uḥren ma d aɣ-arẓen, uḥren ma d aɣ-ddzen, uḥren ma d aɣ-ssugden. Ktaɣ-asen ccnec, si ma tin ussawaren da, lḥal akya, akya aytma-ya, irifiyen, tarwa n Temsaman, tarwa n meɛraka Tanwal, mi zi tekka meɛrufa, u ɣas ttarix imɣa di lɛalam, u xad ur iyi ɣer lkamara tesrid i wawar-nnes, Temsaman. Ccin marra d irifiyen, ay aytma wlad amɣar, ccin teɛtaḍa aṭas, sin nnubit ad nqeɛɛed ɣar-wen, ccin wa d-nusbuna s cckel-nwen, ccin nusa-d nsandikan, wa nekki bu ɣa iɛeyyaciyen, wala ɣa ddakakin ssiyasiyin, wala ccin wa xi-themmi manayenni, ccin wa n temziɣin. Wa ntmenzi, wa ntmsiɣi, wa izemmar a ɣ-iseɣ ca n ijjen, neccin netbeɛ aytmatneɣ itɛanan s lmacakil-nsen, nec d amezwaru, ura nec tɛaniɣ, amamec wa jjiɣ amcan di Lmeɣrib, wa jjiɣ Lǧazayer, wa jjiɣ Libya, wa jjiɣ Tunes, s lḥujaj tabita, amec daymen ɛandi Tunes, sɛdiɣ 25 yum n leḥbes, x Daɛic, la Daɛic, la walu, x luqmat lɛic, tazzreɣ, wa jjiɣ mani wa wwiḍeɣ, mayemmi ɣar tazzreɣ zi tmurt-a, arif amek yuɣi, ma wa dayes bu lxirat, ma wa dayes bu lmaɛadin, ma wa dayes bu lfusfat, ma wa bu lebḥurat, ma wa dayes bu lamwal, ar ma tefhem, lamwal n cceɛb-a, ipubritan, meḥqurin, mer ma teffɣeḍ ccariɛ ad tessiwreḍ, ad ay-tqeṭɛem s zzerwaṭa, ad ay-teddem, ad ay-tenɣem, ad ay-teksim ɣer leḥbes. Qqareɣ-asen i ula d amɣar, ccin akka akid-wem, nec, mmi-s n Miḍar, mmi-s n Trada Uzraf, mani s iffeɣ jayc ttaḥrir, nec ssanadeɣ Imaziɣen, iḥurriyen, Irifiyen, laḥrar u lḥara'ir, u tkadiɣ Naṣer Zefzafi aṭas. Qqareɣ-as ccin akka akid-c s waṭas, mačči s drus. Akka akid-c s waṭas, kac wa jjiɣ ma s wa kkiɣ, marra tcekkaṛ-c, marra ɣasun tsiwem tabrat, marra ɣasun trani wawar-nnec, marra sḥessan-ac, marra ttsennaṭen ɣar-c, li'anna cek, a umatneɣ Naṣer Zefzafi, cek d ijj umatneɣ iɛizzen, i d aɣ-d-ɣa yarren tifesrayin s waṭas, li'anna tessawar-d di lḥeqq, tessawar-d di min inna Ṛebbi, wa teffiɣeḍ bu ubrid, wa tesɣiḍ ḥedd, wa tɣarreḍ ḥedd. Amec d awen-qqareɣ a ula d amɣar, neccin akka akid-wem, u min ɣa nexc dini, wa nekki bu lbelṭajiya, wa naḥ bu lɛiyyaca, neccin nehwa, naḥ ɣa nasi umatneɣ Naṣer Zefzafi, s cciɛar-nneɣ, s ttaḥiyya-nneɣ tuɛra, nruḥ ɣas, neḥḍa i minna, neḥḍa i aytmatneɣ, nḥaḍ x ubandu Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, Muḥemmed ben Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, ẓuɣ, ḥaḍ xwaf cciɛar amaziɣ, ẓuɣ, u ruḥeɣ x umatneɣ, nadiɣ i aytmatneɣ marra di 207, zaysen akk wanita, kum zayes wa, d rebɛa d uyuḥ, aṭas n ddrari, nadiɣ-ten, nniɣ-as yina, wina d rmexzen-nneɣ, aɛrab-nneɣ, min ɣa ɣ-ɛezzun, ccin d Irifiyen, temsaman mi tessawar, tessawar tarifit, itwayi ɣir mi tessawaren tarifit, nini tɛanan muɛanat temɣar, nec tɛani muɛanat temɣar, nniɣ-asen ay aytma, ɣas tibandut-nneɣ, ḍḍat-s, wa d bu sbiṭar, wa d bu sbiṭar lwilada, wa d bu ibriden, wa d bu lbunya ttaḥtiya, wa d bu fabrika, wa d bu ccarika. Yina, azzun, a ɣ-ggen imxuccuben, a njaḥ ayawya, a nneɣ ayawya, caɛra-nneɣ, bac nihni a ɣ-xsmun tiseggatin, bac a ɣ-ssiwren, bac a ɣ-ssiwren. Nec ay aytma. Tamaziɣ mani ma yekka tḥeyyiɣ. Ca Arifi, tamaziɣ mani ma yekka tḥeyyiɣ, ad tɛari kurus ma teɛdil. Nec ay aytma ssekn-d ɣari. Nec kwami txecceɣ. Sekkeɣ ij vidéo ɣer YouTube. Nɛam, ma tsekkeɣ ma yemmut sekki. Usin-d ɣari, hedden-ayi, ǧaben-d ɣari 250, bac ad ay-arẓen, ur ad ay-nɣen, saman, u ɣari ccuhud, yiwet-ayi wenni, u sxmin yeɛna, mriwan di uxabara, i ɣari yarẓen, hedden-ayi, usin-d ɣari, wcin-ayi 100000 ugiɣ, wcin-ayi melyun ugiɣ. Gaɛ xamarci, awr xa umezzauru, min zi kan amezzauru, mur xa kic lmunaḍil, zi lmunaḍil i tetwur-nsen, issawr ɣa umezzauru, raḥ xa iḥ kides, s dxir a muminu, siwreɣ di Arif-inu, ruḥ imeṭṭawen ɣa Arif-inu, xiwdan itnaḍal ɣa Arif-inu, sseɛdi ixuḍ dini rwek, bac wa yetbiɛen, bac wa yessiɣen, bac wa yetmenziɣ, waxxa d uci day 100 melyun, a 100 melyun teqḍa, itɣima lḥeqq, ay aytma, aci wa tmenzi ca, ay aytma, waxxa ɣef barra ɣa ccariɛ weḥdi, ad sɣuyiɣ lḥuquq lmaṭalib. Wa jjiɣ mani wa sɣuyiɣ, di Kariya, di Driwec, di Miḍar, di Trat, wa d Arif-inu xas sɣuyiɣ mani ma. Ad xas sɣuyiɣ. Ṭṭamaḥ-inu xas ic lɣir ad mɣa, ay aytma tḥeyyiɣ kan, samḥet-ayi. عايشين عيشة مقهورة. عايشين عيشة مقهورة. عايشين عيشة مقهورة. Tḥeyya umatneɣ Ɛaliyen. Axir lmaṭaf itɣima d Arif amec inna, u mec nqar أن الوطن غفور رحيم. U zi lmenbar-a wa qa mani neqqar-as i rmexzen-a maci c d-yusa manaya. Maci c d-yusa ssiyasa-ya ad nehjed. Fi ɛiwaḍ bac ad ihwa ɣer ssaḥa, bac ad iḥeqq lmaṭalib i yiwdan, i yarẓu sbiṭar d ubrid, issekka-d lbelṭaja. Wa 100 melyun nni tenni, lmelyun-nni, mi tiri tura sbiṭar, tiri d wiyad, ncallah ambulance, nix ci ḥaja. Ḥsen zi ma ra tnɣiḍ ɛibad Allah. Da qa ma yetbeyyan annahu rmexzen-a wa, ssiyasa-nnes wa yarzu bu ad iḥeqqeq ttenmiya di lmenṭaqa-ya taqamariya. U da d ict tebrat i uwjeh i tumat-nneɣ, bac a t-nwejjeh marra i rmexzen aqa mani, men beɛd a t-nessiweḍ i yinni meqqranen. Bac ad ssen annahu ssiyasa-nsen d lbelṭaja-nsen mefḍuḥa. U dinni mejmuɛa n aytmatnex nneɣni zi lbelṭaja-nni i ǧǧan di Wlad Amɣar, ɛtaḍan, walakin ɛad wa ɣasen bu ljur'a bac ad ig vidéo, niɣ ad iffeɣ, li'annahu yeggʷed. Minzi yeggʷed? Iwdan i t-id-isekken d mafya, iwwi ad t-nɣen, iwwi ad sekken kulci. Minzi wa ttsetḥin, wa daysen bu linsaniya. Walakin fi iṭar annahu ad ggen ividyuten, u ad ṣerrḥen, u ad feḍḥen aktar, ad feḍḥen aktar lxawana n Temsaman, li'annahu Temsaman lxawana days معدودين على رؤوس الأصابع, lɛumala n rmexzen nessen-iten, وبالتالي تحية عالية. Mara wa d bu nnuqṭa cuma nneɣni, hada fi tanafuɛ ccekl. فعلا. Hata fi tanafuɛ ccekl nniḍali, li'annahu zi tnayen ḥetta ruxa, aqa ɛad 6, 4 n tsaɛatin, neccin di ccariɛ, negga lweqfa ɣa lmasira zi ttanawiya ɣa lmezbala n ṣṣiḥḥa, men beɛd nusi-d da, u netḥemmel lmes'uliya i ay waḥed yewqeɛ-as ca n lmuckil zi Temsaman, niɣ ma isemma netta, yusi-d ɣa lmerkez ṣṣiḥḥi, wa s-weffan ccuruṭ, wa s-weffan min itxessan, netḥemmel-as lmes'uliya. Amec netḥemmel lmes'uliya i lmajalis ljamaɛiya i ɣanex di Temsaman. Temsaman, Kruna, Buḍinar, Wlad Amɣar, Ayt Maɣri, netḥemmel-asen kamel lmes'uliya di listiɣlal n l'ambulance. L'ambulance znuzaɣ-tt i ɛibad Llah, carriɣ-tt i ɛibad Llah, tenni ṭṭumubil n ddula, u xmi neqqar n ddula, annaha lmal lɛam. Tinɛacin-nni minzi tesɣi l'ambulance-nni, wa ǧi bu s-tqidi x lɛamil, ula s-inǧes min yeɛna. Tinɛacin n cceɛb, axir lmaṭaf tɣima n cceɛb. وبالتالي netḥemmel-asen lmes'uliya di min iweqɛen, di min ɣa iweqɛen. U lmunacada i aytmatnex, annahu ad yili ccekl g Ayt Maɣri, ɛla ḥsab min yeǧǧa di lbernamaj, ad yili ccekl di Kruna, xeṣṣa nestamer, لأن ما لا يأتي بالنضال يأتي بالمزيد من النضال. Waǧeb ad nefk ijumar, ad nawi niɣ wa d-nawi ca naweḥ. La, u mac tessnem annahu qa newwi, ɛad wa neffiɣ, ɛad nesteɛd bac ad neffeɣ, newwi. Min d-newwi, newwi annahu ɛad nessa lɛesker zi lqiyada aqa mani lmec'uma, iwdan iǧǧa ɣasen lmileffat n lmilkiya n tmurt, d rruxaṣ n lbina, 5 snin, 6 snin, aqa wcin-asen rruxṣa, wcin-asen FAO, kan mejmuɛa n lmaṭalib n lḥeqq-iten, li'annahu ggʷden, wizi ggʷden, ggʷden zzakum, min tɛezzum, tɛezzum lḥeqq-nwen, wa din bu lfuḍa, wa din bu ca n ḥajet nneɣni. وبالتالي تحية عالية. Lmawaɛid jiddan, liɛlan tadiri, bac ad nmun tagwayawyan, fus fus, ar zamani ɣa nmun. Aytmatnex n Icniwen ɣasen llejna, Wlad Amɣar, Taqsebt, Buḍinar, nugut, fi iṭar annahu neg di ay ǧa, ay menṭaqa, ad as-tiri llejna, ad nmunat, bac ad nawi min nɛezzu, u تحية نضالية عالية, ad tiri takwaḍ amgaru n ccekl, u تحية kenni. Ayyuz. Ayyuz.